hürmetli dostlar, бұл шылтырат меңе хин шылтырат тапшыруының икенче сарылышы һеҙҙең менән мин Алла Парусин Язабдуллин һәм бөгөн беҙҙә ҡунаҡта блогер, коверщик, балатщик Айгиз кем әле? Асылбак. Айгиз Асылбак. Короче, нимә لا заключается беҙҙең проект. Берәйлә шылтыратауҙы разыгрывать итәбеҙ һәм әңгәмә ваҡытында һүҙҙәр тығыуҙар. Шулай, короче. Хәҙер Айгизгә задача. Короче, Айгүл тигән бер апайға шылтыратауҙы ауыл маркет. Бишбармаҡ дип атала. Шылтыратаһың да һин, әйт. Һин туй үткәрәм тиһең, әйт. Туй. Только һин хәләл итеп үткәрәм теге. Эскеһеҙ, пиваһыҙ, модный итеп, заманса итеп, башҡорттарса. Тик һинең дуҫтарың эсергә теләйҙәр. Шуға күрә һин буланы араҡы шешәһендә әткиле ултыртаһың өҫтәлгә. Ҡунаҡҡа, табынға. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Шул турала һөйләшер кәрәк. Килеп сығамы шулай? Хәҙер. Так. Издеваться этого. Алло, Хамдулов. Был ауыл маркеттан хужаһымы? Кем килеп сыҡты? Ошо номер буйынса миңә боҙа алырға була тип әйтәләр. Вот, һеҙҙән боҙа заказать һеңәрәм икән. Миңә туй үткәрергә ине. Туй үткәрергә ине миңә. Мына Өфөлә. Туй шундай мотор, башҡорт теге милли костюмдарында, заманса, модный туй. Шунда беҙгә боҙа кәрәк ине. Ну, беҙгә 100 литр бер 5 апрельға. Так, ну, и шундай бер бәләкәй генә просьба бар ине, теге шундай помарка. Вот, ней китергән доставщик ауыл сары буҡырға тейеш ине, короче. Ну, доставщик була бит инде. Шул ауыл сары буҡып бирергә тейеш. Шундай услуга бар микән һәдә? Юк, конечно. Онлайн дәйвермә. Ату, икенсе ней, мәкәле, шундай бер нюанс бар. Минең иптәштәрем килә инде анда. Килә, улар теге был модный туйҙы признавайтмай, беҙгә спиртной кәрәк бит инде. Шуға ошо буҙаны ней араҡы һауытына һалырға ине. Үҙегеҙ һалғанған инде. Былай ярмай инде һеҙҙең инде шулай буҙаны араҡы һауытына һалып алырға. Просто мотор итеп бешәргә ине. Үҙегеҙ рәзәмәттәгеҙ алған инде. Так, башта ул нишәр икән? Ул шуны һымаҡ менән булашмай микән? Ну, башта лох бар бит мына. Ну, башта Наил башта беләгеҙ. Ана шул ишеткәнем, шул араҡы менәнрәк заниматься итеп. Ул унан попросить никак микән? Белмәйем, понятия не имею. Ага. Так. Ну, былай буҙа бар инде. Так, ладно. Это примерно шул 5 апрельгә ҡәҙәр шул буҙа. Ней. Так, дуҫтарым килә инде, шул спиртной һораған дуҫтарым Тормай ҡалаһынан. Аны ишеткән бармы андайҙы? Юк. Тормай ҡалаһы. Ну, шул яҡында ғына Өфөлә ярап урынлашмаған. Бәлки, может, Наил баштайылдан һорап шул араҡы һауытын тултырып булыр все-таки. Минең просто ваҡыт юҡ. Шул дуҫтарығыҙҙы попросить, ҡуйып бирһендәр үҙҙәре. Улар беҙгә тейеш түгел бит. Улар өсөн был ни булырға тейеш? Араҡы тибелар эсергә тейеш шул буҙаны. Мин такими делами не занимаюсь. Так. То беҙгә база кафеһына то шундайыраҡ бутылка кәрәк. Үҙегеҙ нимә һөйләгәнегеҙҙе аңламай түгел. Юҡсы, туй үткәрәм тим бит. Аңланым кеүек тигәнегеҙ. Просто шул туй база кафеһында була. Вот шунда локация әйтәм тигән. Тамаҡ ауыртып китте. Не, исемегеҙ нисек булды әле? Һеҙ кемгә звонить итегеҙ? Мен
Шул биш бармак дип таныштырдылар. Ну, авыл кем, шул табып алган инде. Ата шул хәзергә тагы бер тапкыр шалтыратты, менә 5нче апрельгә якынрак шул башта менән бәлки бергә килербез. Хәзер булаларга. Алла хәтер. Ярай, рәхмәт. Һау торыгыз. Алло. Шулай итеп, Нияз хәзер һиңә лә сират килеп етте. Так, безнең жертва. Так, дуть в юбке. Ол да булга Лилия Давлетбаева, блогер, телеведущая ветинде. Уга шылтыратаһың һәм дә инде 1 майга үзеңә тамада итеп сакыраһың. Был сарыла Лилиянан тыш Тимур Ямалов бар, Алтынай Валитов һәм дә бер кем дә яратмаган Наил Баштаев. Һәм артабан үзең инде номер Киттек. Давлетбаева? Лилия Давлетбай. Пожалуйста, дождитесь ответа или перезвоните позднее. Абонент разговаривает по другой линии. Ага, bir minuttan şıltıratır. Ну, короче, şey. Allah reklamını Telefonda? Ne programaşı? İnşaat böyle. Ben de inşaat kişilik Nerede diktafon kayatıram böyle. Diktafon kayatıram. Şey düşünüyorum, tanıdayım. Minti tanıdayım. Nerede? Nerede? Gel, haydi. Koy. Tora, bilmez. Alo. Алло. Havma hagat. Liliya pa hedmol. Айде, Нина, шылтырата. Гафу итегез шулай һуң шылтыратканга һез һөйләшә алаһызмы? Һөйләшә алам әле ятманык. Ярай. Һез 1 май көне бушыгыдыр, һез тамада итеп сакырайык дигәнек. Так, папага бушмын, юбилейма, туйма, кайда? Юбилейда, туйда түгел, кызганыска күрә Гафури районы Тәпәш авылында не була? Киске зур бер усак, шунда бөтен авыл йыйыла, шул сельсовет башлыгы үткәрә инде. Була һездән башка Тимур Ямалов, Баштаев һәм дә Алтынай Валитов. Шундай артистлар һез алып барасы дип сакыралар дигәнек. Айнысы сәгатьтә кырга программа кирәк. Бер 2-3 сәгатьтә. Фестивальнең исеме Тәпешкә табаны дип атала. Кем шулга тәкъдим Исеме Ризван. Ризван. Ризван, нәтле Ризванмы? Мин белмәйм дә, һез миндә Ризваннарны беләгез. Ризван Ахметов мәле. Юк, минеке Асылбака. Так, ну, 1 май. Гафури районында ничек километр сөнәле? 1-2 километрдай була инде. Потому что 1 майга пока пландарды курмадык, то думали, может, почырайбыз бистерге. Шу әйттем бит теге, бөтен авыл йыйыла, төрле образдарда киенәләр инде. Каргылы, Кышбабай булып, теге нисек бер үзенчәлекле фестиваль Гафури районында шулай була алай. Шу теге, нисек карнавал русча әйткәндә инде. Гонорар булса һеҙҙең нисегерәк була, әгәр дә ризалашабыҙ? Ну, чуть сказать, ведь әзинде, конечно, аппаратурны үкмәлеп, Гафурига чөкмән әйткәндә. Может, сезгә берәй стәрләрен алып барып саҡырған. Стәрлеләрен һеҙ берәйҙәрен кемдәрҙе беләһегеҙ һуң? Так, анда беҙҙең Руслан Тимерланов бар. Анау теге, ниндәй Руслан әле ул? Сосок маржа тип үсектәгән шулмы ул? Білмейм, білмейм. Или беҙҙең, может, икенсе егеттәргә, потому что мин могу все-таки Сочиға китергә. Не хочу һеҙҙең вдруг хәҙер. Һеҙ Сочила берәй фестивалда алып бараһығыҙмы? Юк, бер чисто тегән. Сочи на 3 ночи тегән. 1 майда мин, может, хотели барырға, пока белмәйбез тоже пландарны. Хәҙер обещать итәрмен, да, без тегән. Тоже булмайсың. Может, берәй беҙҙең егеттәргә ҡыҙҙарға итеп ҡарағалар, Лига национальный
Ela atışu birey herge ertege gündüz şıltıratırmın da her bireyler WhatsApp'tарын, Instagram'tарын biri giderler. Qaraqda mümkün bir nüans var indi şunday. Hep tagın intervyular düşüre gelde bitin, evet, intervyular. Ну, әлі бақаға проекттарды Ақтауға дейді. Min qaraq, min elbette нык популяр түгел, әмма не районда мен ауыл башлыгының заместителі булып эшләйм. Һәм минем менән интервью төшерә алаһығым. Чөнки мен шундай теге ябай авыл егете миңа кызлар бирмәй, бәлки интервьюнан соң бирә башларда. Оят булһа калай тагын инде шул хайп өсөн тырышабыз инде. Ну, меня, честно, казак түгел. Потому что все-таки меня кызыксындырган кишилерден все-таки интервью алырга тырышам. Мени, например, bir проект 10 мең тирәһәм. Әгәр дә мин түләһәм Лилия апай, берәй 50 мең тирәһәм. Мин зарплатам һәйбәт кенә. Ну, не в этом же суть, как бы. Юк, һеҙгә теге просмотр өсөн генә түгел дә инде аҡсалы эшләр кәрәк үҙегеҙгә бит там, ғаиләгә бар кәрәк. Мин аңлайым. Һеҙ миңә Инстаграмда яҙығыҙ насчет проекта, вот насчет концерта, насчет интервью, не знаю, кенәләм. Ярай атыр. Все-таки минең өсөн как бы просмотры тоже важны. Акта өсөн эшләргә, конечно, это раз-два. Аңлайым, репутация бары кәрәк инде. Ну, не только репутация, как-то буду как-то выставлять. О, надо отработать Октаву. Это проект для меня фото, конечно, делать. Показано. И не то, что ты его интервью ни в коем случае, просто тут больше к себе вопросов. Қараңыз, еще... Ты меня Инстаграмда язывыз? Менің нейді... Инстаграмда мен Ризван Асылбаков болам. Һеҙгә кеше күп яҙһа, друг танымаһағыҙ, и минең аватаркала фил ҡойроғо төшөрөлгән аватаркала. Просто меня язывыз, мен Ризван, потому что вообще адан-тудан дедушкой давам итеп, мен уже егеттәргә ҡатарға әйтәм. Ярай, һау булығыҙ, Лилия апай, тыныс йоҡлап. Ярай. Имен һау торығыҙ. С неба!